Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó ji, aziya 28 tarík, yáni 5 mac 2020. Alhamdulillah, aziya añárar yáni bicí bad diya hás gorí ó báiyain, ziín niki añára bidecór zobinor mazé así ó báiyain, hás gorí onorár fútto, onorár torfór ekkán bídiyo diya zar hás gorí. Aziya endilla zeén hondilla bairor hálotor mazé, hondilla tomanor hálot, hondilla boiyaror hálotor mazé aziya mani decíl añárar uggúa bóin, tinnúa fúañle duk fadde aziya gór egánot. Sára góli sai bóinottú hálot kiccú fusár gorí sai. Alhamdulillah, hás gorí. Te bóin, kene de tottún? Ó bái, añí tinnúa fúañle duk fadde, zor dile maincór uttor gárga fore zuara faní góle, zuara faní aile táki no fari. Toi uggúa rage táki no fari, kessú no, fuaindor baf luzara goittó ar dói zai, hóbor battiri nai. Toi táki bela tita nai, hále bidecór bái boindóre hoiddé, ekkán gór bañdí bela sa. Bidecór bái boindóre hoiddé, baf ókkolóre hoiddé, tinnúa fúañle loi añí bicí duk fai, hána fina loi, gór duar loi, tuáñre hoiddé bái, enekká añár tinnúa fúañr muk saiyóre, ar ki gorí tuáñre sahara bañdíle gom óibo. Fuaindor baf hoçé? Fuaindor baf luzara gorí dóri asé, ehón honó hóbor battiri nai, tinnúa fúañle bicí duk fai re bái. Yián loi bidecór bái boindóre hoiddé, baf ókkolóre hoiddé, bicí duk fai re, na tin lonzon asé de nuar dói fori nai fari, gór nai de, maincór gór fori, maincór muttol uttol kala goijjé kala, bicí zor boiyór ódde tala táki no fari, ebadot goijjé de, ebadot goijjé no lage, ar 3 bosór. Ar to gohón honi. Toi hás gorí añára zindigi bidecór mazé así ó báiyain, eçé endilla meçi mare, endilla zindigani goródde riya. Te aziya zibon hondilla gorí haçar uoror Allah bade kiyé hoi no fare ó báiyain. Te aziya zindigi bidecór zobinor mazé así, añárar bóinnuaye mut hotá hoitó saidé, mani añí tinnúa fúañlere bicí duk fai, fuaindor baf fúa ruzar agottú, yáni, doriyat giyé de honó hóbor nai, endilla mani decíl fuaindor, gura gura tinnúa mola síñor fuain egínoré zó saiyóre. Zindigi bidecór zobinor mazé asó ó báiyain, hás gorí onorá zuddúr faro héddur Allar waste kessú musáhada zodi mani decíl añárar bóinnuare zodi di faijjó de óile bicí behétor óibo. Hás gorí aziya ekkán Allar Baitullah Córif báñgi de báñgi de sób faiba ó báiyain. Ain dare hon hálot guzara gorér uore Allah bade kiyé hoi no fare. Gura gura síñor fuain soiya tinnúa. Aziya tinnúa fúañlere duk fadde aziya Muhammad Cáker bái endilla mozlumoré zeddúr fari héddur fikir de zikir gorí de yíanolla buli añárar bóinnuaye bicí fori dóri hoiyé ó báiyain, yíanolla buli aiyóre onoráre aros gorír Allar waste riya. Onorá zeddúr faro héddur Allar waste kessú zodi añárar bóinnuare zodi musáhada zodi di faijjó de óile kile bicí behétor óibo. Te ó bóin dua goríbi diri né? Hé? Añárar bái endilla ekká dua goríba diri. Te hás gorí añárar bóinnuare zodi rabta goittó só, onorá héen goillé eggúa mobail nombor di de, mobail nombor íba gorí fariba, yáni íba Muhammad Cáker báiyor nombor, yáni 092501074771. Lombor híba mazé onorá kontek goró, foila tiri dhabol zibá asé híba mani decíl mottú, yáni aimú bolla hoiyé goi de yáni híba lombor areggúa di diri onorá riya. Tui dua goríbi diri óibo né ni? Toi báiyain soiya toi hálot so. Kene? In, héddur mariya. So báiyain hálot. Ekkón ó báiyain, meçi mare hé duromma talfal ekkán diyé diya, duromma zindigani gorédde ó báiyain. So hálot, añárar mozlumor hálot. So. Te incállah, zeddúr fare héddur zodi onorá kontek goró, héen goillé, di faro, héen goillé bicí behétor óibo báiyain. Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí mor baf báiyain, maa bóinain zediggín asó, onorá bekkúnore ekkán mesej, ekkán báñga sura gorí, enor modde ek gorí de ekzonor, toi háñc lamai diriya, maiyafuwa bade asé. Honó sahara nai de surotoré ekkán góror háñcor modde de asé endilla, tolottún de asé telfal giya tozza tozza bicái ene de asé, honó dilla gorí zindigi haçar. Toi zotto dile mottor biza goi de yíanolla buli onorár hañsé ekkán rikuwes gorédde kessú modot goríballai. Hás gorí sailé dui sair doc bái dui sair sóddo dekíle e bóin ibáre de asé ekkán gór bañdí diyé de asé, e bóin inor fuain ziín dahá zar híinore de asé manúic gorí faredde dekíle din no din añárar Rohingyallai hamot aibó incállah, uggúa háfes, uggúa mastor, uggúa moulovi híinilla bonodde dekíle eriya. Tóile cúkuriya, ar zibá lombor diyé modde onorá kontak gorí e bóinnore ekkán modot goríba buli acá.